Ир-ирех пуҫласа сӗм каҫ пуличченех. Хӗлле те, ҫулла та, кирек епле ҫанталӑкра та троллейбус управленийӗн ӗҫченӗсем куллен вӑй хураҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫӗшӗн тав туса вӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ 55-мӗш ҫавра ҫулпа саламларӗ. Залра лӑк тулли халӑх, пурин те тулли кӑмӑл-туйӑм. Уяв каҫне ҫамрӑк специалистсем те, чылай ҫул хушши вӑй хунӑ ветерансем те пуҫтарӑннӑ. Уявра яланхи пекех юрӑ-кӗвӗ кӑмӑла ҫӗклерӗ. Ӗҫре палӑрнисене, чылай ҫул хушши ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлакансене вара хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кулленхи ӗҫшӗн, яваплӑха туллин туйса тӑнӑшӑн тав турӗ.